Булбаппын букатын. Элгээйи нэһилиэгин нэһилиэгэ тэриллибитэ 210 сылыгар нэһилиэк ветеринарнай сулууспатын дьиэтин саҥа дьиэҕэ киирэр үөрүүлээх чааһын саҕалыыбыт. Элгээйи совхоз территориятыгар ветеринарнай сулууспа сайдыытын историятыттан кып-кылгастык дьэ иһитиннэрэбит. Ол курдук 1957 сыллаахха саҥа тэриллибит Элгээйи совхоз кылаабынай ветеринарнай бырааһынан Сидор Илларионович Михайлов анаммыта. Кини кэнниттэн совхоз ветеринарнай сулууспатын Иван Асапович Ардахов 16 сыл устата баһылаан, көбүлээн үлэлэппитэ. Ити кэмҥэ чесотка, толугур, аҕалыыр ыарыы, онтон 1959 сыллаахха чинчийиилэр кэннилэриттэн бруцеллез, тирии куйаката олус дэлбит ыарыыларынан буолаллара. Совхоз хабар территорията киэҥ буолан, Элгээйигэ диакабинет лаборатория ааннаада тирээбитэ. Совхоз саҥа тэриллибит диакабинетыгар ветврачтар Васильева Екатерина Мисаиловна уонна Давыдова үлэлээбиттэрэ. 1995 сыллаахха Юрий Григорьевич Павлов салайааччылаах ветлечебница тэриллибитэ. Ити сыл сайын от ыйыгар Иванов Григорий Адамович салайааччыннан киирбитэ. Ветврачтарынан Петрова Надежда Николаевна, Самойлова Галина Васильевна, Аввакумова Римма Олимпиевна, фельдшердарынан Иванова Раиса Николаевна, Егоров Семен Семенович үлэлээбиттэрэ. Нэһилиэнньэ сүөһүтэ 2 100 төбөҕө тиийэ элбээбитэ, бэриллибит былаан 100% туолара. Сүөһүнү көрүү, истии, эмтээһин тупсубута, сүөһү өлүүтэ аҕыйаабыта, улахан сыстыганнаах ыарыылар суох буолбуттара. Билиҥҥи кэмҥэ Элгээйдээҕи ветеринарнай учаастакка түөрт киһи үлэлиир, Саввинова Егорова Мария Владимировна сэбиэдиссэй, Александрова Евдокия Иннокентьевна ветврач, фельдшердэр Иванова Раиса Николаевна, Прокопьева Лена Карловна. Дьэ күндү бар дьоммут, бүгүн үлэ тыыл ветерана, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнэ, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Григорий Адамович Иванов аатынан Элгээйдээҕи ветеринарнай учаастак саҥа дьиэҕэ киирэр аалай кыһыл лиэнтэтин быһарга ыҥырабыт. Элгээйи нэһилиэгин баһылыга Гаврил Леонидович Яковлев, улууспут баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев, улуустааҕы ветеринарнай управление начальнига Михайлов Юлустан Русланович, Үөрэҕирии музейын салайааччыта Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ Альбина Григорьевна Иванова, Григорий Адамович Иванов төрөппүт кыыһа, Элгээйдээҕи ветеринарнай учаастак сэбиэдиссэйэ Мария Владимировна Егорова, Егорова дьэ, бу күндү дьоммутугар аалай кыһыл лиэнтэни быһан, дьэ саҥа дьиэҕэ киириэҕиҥ, ааһыаҕыҥ. Саҥа дьиэҕэ киирэр долгутуулаах чааспыт тирээн кэллэ. Бары тэбис-тэҥҥэ кырыйдыбыт. Оо, дьэрэ, саҥа дьиэбит аанын тэлэччи аста! Ура! Уруй! Айхал! Дьэрэ уонна Мария Владимировна дьиэ хаһаайката, баһаалыста дьиҥ ыалдьыттаргын чуобаадык көрсөҕүн, ыалдьыттары Саха Республикатын культура үөрэҕириитин туйгуна Людмила Павлова алгыстаах эҕэрдэтинэн эмиэ көстөр, дьэ алгыстаах кымыһынан, алаадьыннан күндүлэнэн саҥа дьиэҕэ ааһабыт. Ытык-мааны ыалдьыттары ааһаргытыгар көрдөһөбүт. Ааһан иһэбит. культуры Петров Петров халаячытын кытта Дьокуускайга сылдьан көрсө сылдьыбытым уонна то биһи маннык хаҥа дьиэ туттан ветеринардарбытыгар биэрээри гынабыт, онно үлэлэһиэххэ диэн илии тутуһан тахсыбыппыт. Онтон хаалан да бу токкуйдаан бу Дьулустан Руслановичтыын хас да кэпсэтэн үлэ хаҕаламмыта. Таман эмиэ этэн аһарыахха наада. Биһиги Раиса Николаевна олоҕор эмиэ дьуоҕалаах скверин инициативалаах бу туох ветеринарный участок тутулларыгар улахан оруоллаах. Хас да варианнары толкуйдаан көрбүппүт, онон да бу биир дьиэни көһөрөн аҕалан хостон тутан туохтуохха диэн кылгас время иһигэр буквально бу быһаарыныы ылынан баран бу бүгүн уже сентябрьга үлэһэ биллэрдибит. Онон да бу манна ыкса үлэлэспит бу ветеринарный участок үлэһиттэригэр бу Раиса Николаевна бүгүҥҥэ суох, онон то эрээри удаленный тигэр оннор буолуохтаах, онон киниэхэ махталбытын биллэрэбит. Онно то манна үлэлээбит уолаттарга ол курдук ити Корякин Егор буоллун, кини биригээдэтэ туох баар бу үлэтигэр үлэлэспит уолаттарга тугу махталбытын билэрбит олохтоох дьаһалтаатыттан. Уонна то бу ветеринарный участокка эмиэ махталбытын билэриэххэ наада, все-таки утары баран бу бэйэ-бэйэни өйөсүһэн халгыы мантыбытын хитэрэ олору мебелинэн хааччыйан, үчүгэй үлэлэр условиялары билэрикпитин эрэнэбит. Ол итин этэн туран, өссө төгүл бу ветеринарный участокпыт хара дьиэлэммитинэн барытын аадырыыбыт. Элгээйи нэһилиэгин 200 сыллаах юбилейнай бэлиэннэн наҕараадаланаллар. Савинова Егорова Мария Владимировна. Юбилейнай бэлиэннэн наҕараадаланар Прокопьева Лена Карловна. Ветеринарная фельдшер. Нэһилиэк юбилейнай бэлиэтинэн наҕараадаланар Үөрэҕирии музейын салайааччыта Российскай Российскай Федерация үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Альбина Григорьевна Иванова. Григорий Адамович үөрэхпит кыыһа. Эркээйи нэһилиэгин 200 сыллаах юбилейнай бэлиэтинэн наҕараадаланар Егор Егорович Корякин. Бу саҥа дьиэни туппут бригада бригадира. Дьаҕытыҥаммытын көрө ыстыаһа салгыы тылы биэрэрбит улуустааҕы ветеринарнай управление начальнигар Рустам Станович Михайловка. Махталлаах Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттар. Ото билигин бүгүн этиллибитин курдук Элгээйи нэһилиэгэ 200 сыл 200 сыл 200 сылынан эбээм ааппыттан уонна ветеринарнай һулууспаатыттан итиилистинник эҕэрдэлиибин. Уонна иккиһинэн бу бүгүн биһиэхэ ветеринарнай улуус балытыгар үөрүүлээх событие буолла. Адамов Иванов Григорий Адамович аатынан ветеринарнай учаастак аһылынна уонна саҥа дьиэ киирэн үлэҕэ киирдэ. Онно тус бэйэм тиэмэтэ бу, бу, бу дьиэҕэ үлэлээбит бригадаҕа Корякин Егор Егоровичка уонна бэйэм коллегаларбар Мария Владимировнаҕа, Евдокия Иннокентьевнаҕа уонна Раиса Николаевнаҕа, Аркадий Андреевичка уонна Иосиф Григорьевичка. Уонна өссө төгүл улахан бэйэм махталбын тиэрдиэм этэ олохтоох дьаһалта главатыгар Яковлев. Гаврил Леонидовичка бу уонна эһиэхэ уонна бэйэҕит командаҕытыгар бу өйдөөҥҥүт бу маннык здание здание киирэр биһиэхэ үчүгэй уонна баҕарыам этэ үлэҕит үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри дьиэ кэргэҥҥитигэр доруобуйаны дьолу. Ветеринарнай учаастак үлэ тыыл ветерана, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын бочуоттаах ветерана, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Григорий Адамович Иванов аатын сүгэр. Тыл бэриллэр Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕор, Саха Республикатын бочуоттаах ветераныгар Григорий Адамович төрөппүт кыыһыгар Альбина Григорьевна Ивановаҕа. Тээтэм баара буоллар үөрүө олус үөрүө кини аара үөрүнньэҥ киһи таттыннанна үөлээннээхтэрэ бэккэ билэҕит. Үөрүө бу төрөөбүт-үөскээбит эрэйдээх оҕо сааһа ааспыт, оҕолорун күн сирин көрдөрбүт күндү Элгээйитэ 205 сааһын юбилейдыы сылдьарыттан. Конечно, үөрүө кини бу бэйэтин аата иҥэриллибит тэрилтэтэ саҥа дьиэҕэ киирэн бу кини эдэр коллегалара ыраас, сырдык, сылаас дьиэҕэ үлэлиир буолалларыттан. Инньэ гынан отон кини аатыттан, кини дьиэ кэргэнин аатыттан, тус бэйэм ааппыттан бу Элгээйи тус бука бары олохтоохторугар эҕэрдэбин тириэрдэбин бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн уонна бу үөрүүлээх күнү иһиэттиһэ өссө биир сэмсэ үөрүү бу ветеринар дьиэтэ хаҥа дьиэҕэ киирбитинэн ветеринар тэрилтэтэ хаҥа дьиэҕэ киирбитинэн эмиэ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Махтанабын бу дьиэ маннык тутуллан түргэн баатык дьэндэйэн үрэҕи киирэригэр көмө-ньыма буолбут, туруулаһан үүрбүт-көппүт Гаврил Леонидовичка, Юлстан Николаевичка, оннортон улууспут аҕа баһылыгар Анатолий Васильевичка туох баар кыттыгастаах манна Ханаппаактын бүтүннүүтүн хас биирдии маһын быыһыгар тиийэ анньыспыт, үлэлэспит, тутууну оҥорбут дьоннорго. Оттон көрдөххө сүрдээх үчүгэй киһи үөрэн, ол иһин маннык үчүгэй дьиэ буолуо диэммит бу быһаас манна били аатын эрэллэригэр табличка ыйыылларыгар санаа киирбитэ. Эбэһээт маннык туох эрэ өйдөбүнньүк баар буолуохтаах. Хорук бичик Элгээйи хос Ленин орденнаах Элгээйи хос ветеринарнай улууспатын историята эбэһээт манна көстүөхтээх. Бу Киргиэлэйэ даҕаны туох кэһэтэй диэн кэнэҕэскэ эмиэ таарыйа билэн ааһыахтаах диэн бу иккис тиэндэтини бэлэмнэтэн дьиэ кэргэн аатыттан бэлэхтээтибит. Бу биһиги оттон төрөөбүт эргээбит юбилейыгар бэлэхпит буолар. Ол ровно миигин хабыллар хабартатыгар турар улахан бөдөҥ уол итимин уолум эһэтин аатын ылбыт Григорий Иванов диэн буолар. Онно туолааттыгар кини кэргэнэ Александра Николаевна турар. Онон оттон дьиэ кэргэнинэн тахсаммыт бу нэһилиэкпит үөрүүтүн үллэстэ турарбытыттан өссө төгүл үөрэбит. Сылгы бүгүҥҥү долгутуулаах, үөрүүлээх күн үллэстэргэ тылы биэрэбит. Элгээйитээҕи этүүт комбинатын генеральнай директорыгар, Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор Прокопий Степанович Акимовка. Үөрүүлээх күн кыттыылаах Рынон Элгээйи нэһилиэгэ күһүс бион сыла туолбутунан итиитиник истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна тыа хаһаайыстыбата диэн эттэххэ, хаһан да кыайтарбат, мээнэ үлэлээбэт, особенно ыччатка кэлин улаханнык тулуһан үлэлээбэттэр. Исигэ киирдэххинэ бүккүннэр, исинэлэр күннэр бааллар. Онон тыа хаһаайыстыбатыгар улахан хамсааһын таһааран нэһилиэккэ буоллаҕына, дьиҥэ үчүгэй племенной үлэ дииллэр этэ сэбиэскэй былааска. Ону аҕалыахтаах племенной үлэ дьиҥэ сүөһү, сүөһүнү искусственнай сиэмэлээһинтэн саҕаланар уонна улахан туох да улахан туга суох. Бүттэ. Эһиги холобур санаан көрүҥ ынаххыт ынах сиэмэлэнэ төрүүр, үүт биэрэр буоллаҕына хайдахтаан ыаннаҕына сатанар, ыанар буоллаҕына үүттэн иһин биир биһиэхэ аҕалан туттараллар, онон биһиги үлэбит тэһитэ дьиҥэ бэтинээр улууспа бастакы уочараты ылар. Онон оройуоҥҥа улахан болҕомтону ууран. Уонна нэһилиэк администрациятыгар биһиги махтаныа этибит Мичил баай киэн-куоҥ дьиэни тутан биэрбиттэригэр. Уонна бу дьиэ улахан историческай событиеҕа, улахан историяларга нэһилиэгэ биир улахан событие түспүт буолар киирбитинэн эмиэ улахан событие буолар. Онон мин маннык тоһоҕолоон этиэхпин наада. Холобур, улууска Элгээйигэ Өкөрөҕө тутарыл турар ити былыргы күнү манна кыраһыл дьон кэлэн барарбар кини өйдүүрбүт буолар кырдьаҕастар кинигэ маҕаһыын этэ. Онно баһылай диэн киһи кулуупка таман туран хаатыканнары дьиэбин. Онно ол кэнниттэн хас сыл буолбута буоллар, бу бригада бэтинэ улууспа хонтуората буолан турар, тыбыс тымныы, мээнэ киһи үлэлээбэт, чахчы бу бэтинээрдэр, бэтинээрдэрин улахан нэһилиэк иннигэр улахан героическай үлэни үлэлээбит дьонтон ыллыбын. Ооба, онно мин бастакы тэннэн бараммын Бүгүн Адамович диэн билигин Бүгүн Адамович аатынан бу туохтатына улууска ааттаммыт эмиэ биир улахан событие. Онон Бүгүн Адамовичтан биир холкуос кэһэттэр биир үлэлээн бараммыт көтөрүнэн баран хонтуора да уһуох, туга да уһуох, объега уһуох, көтөрө дьаҥыт биһиги Адамовичка манна хонтуораланын олорбуппут бу дьиэҕэ аҥаарыгар инньэ гынаммыт эмиэ биһиэхэ улахан олоҕур төһүү буолбут тэрилтэ дии саныыбын. Ону түбэтинэн улууспа билигэр киэҥ-куоҥ хип туохха киирбитэ инники өттүгэр өссө үлэлиэхтэрэ диибин уонна нэһилиэк хайдыытыгар улахан биир улахан төһүү буолуо. Тоҕо диэтэххинэ сүөһү тыа хаһаайыстыбата, оройуон тыа хаһаайыстыбата, республика тыа хаһаайыстыбатын олорон үүттээх, эттээх, сүөһүлээх буоллахпына биһиэхэ хайыан иһин биир туох да буолуохпут туоҕа. Оттон ити холор улахан куораттарынан көрдөххө, дьэ аһыы аһылыга уһуох, хамнастара уһуох буолла хайдах олоруохтарай, ону Григорий Адамович туох диир этэ? Олох бастакы билигин кризистэр хааланалларыгар биһиги вообще олохтоохто кыһыллыбаппыт улахан ити шахтердарын саатах сатах олорор кэмнэригэр дьолоттуннар кэһэйдиннэр куораттылар куорат олохтоохторо биһиги туох да буолуохпут ынахпытын тиэтэн бараммыт ботомоойу тыатыгар таххыахпыт уонна иккиэн үлэһиппит токой туох да буолуохпут хуаҕа икки буоланна төннөн кэлдэх моһорохта бааллар олохтон сибилли биллибэт буолуоҕа дии диилэтэ онно итилэтэн туран биһиги тыа хаһаайыстыбатын тутан хаалар буоллахпытына дьоммут сэргэбит сүөһүлээх буоллахтарына биһиги дьоммут ыччаттарбыт культурабыт сахабыт тыла куруук баар буолуо дии саныыбын оннуттан биһиги туох бу бэтинэн үлэтин түмүгэ Элгээйи нэһилиэгэ түөрт оройуон түөрт улахан хаамай элбэх ыаранаахтаах нэһилиэктэртэн биирдэстэрэ Кириэстээх, Күндэйэ, Элгээйи, Түбэй дьаахталар. Ону хорон итаайба курдук тутталлар, ону буолуохтааҕын диэн, ону буолбатах. Политика бүгүн баар, сарсын буох, күн аайы уларыйа турар, онон үһүө курдук баар. Биһиги анамноо аһарах туоһуохтаахпыт, биһиги дьоммут дьон туга дьахты фактическай балаһыанньаны учуоттааммыт биһиги индикат күрэскэ хаайсатаһын диэн этэбин. Оннуттан бүгүҥҥү дьоно киэһэ хаһайыттарын, бэтинээни улууспаны өссө үлэһитиилээх буолуохтарын дьаһаныыбын, дьолу оһолгун баҕарабын. Онон эти хаайсын тэрилтэлэрэ бары бииргэ тутуһаманнык үлэлээтэхпитин онтон дьоммут үлэһит үөрэтигэр бэргээни иһитигэр тугу эрэ оҥоруохпут дии саныыбын. Спасибо вам. Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын бочуоттаах ветерана, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Григорий Адамович Иванов аатынан Элгээйдээҕи ветеринарнай учаастак үлэтэ сылтан сыл үрдүк таһаарыылаах буоллун, күөҕүнэн чэлгийдин диэн тураммыт бүгүҥҥү саҥа дьиэҕэ киирии үөрүүлээх чааһын түмүктүү. Артистка